Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 15 nuvember 2022. S lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ tadwilt-akini, anda i d-nhegga yiwet tḥawact isallen ara d-yawin principalement ɣef ddabex uḍar, ɣef teqbuct n ddabex uḍar, n teqbuct n tmurt n Lezzayer. Attan d 9, aql-aɣ srid deg Tizi Uzzu, xas akkenni ar deffir-i tettwalim le décor d Aqbu, d Aqbu, anda rziɣ ass-akini, ar dihin ad nẓur leḥbab, ladɣa ad ttsellimeɣ ɣef Si Sadeq, ẓriɣ yettabaɛ-aɣ-id, yettabaɛ tidwilin-nneɣ, ttsellimeɣ fell-as, ttsellimeɣ diɣen akkit wid yellan deg Uqbu, At Uqbu, akken ma llan, sɛiɣ nnesba yid-sen, bien sûr, c'est avec plaisir i ttruḥuɣ ɣer dihina, imi ara d-uɣaleɣ, chaque fois ttawiɣ-d akkagi tteswira n Uqbu, ttsellimeɣ fell-asen merra. Dɣa ad nebdu s Uqbu, ass-agi yella-d le tirage au sort n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda Aqbu, l'Olympique d'Aqbu tessaweḍ ɣer les 32e de finale, donc ad turar les 32e de finale. Nettat akked Wehran di Wehran. Nettat iṣaḥ-itt-id ad tneqqel ɣer Lmuludya n Wehran, anda ad turar les 32e de finale. Nettmenni, bien sûr, ad d-tawi iman-is di temlilit-akini, u ad tɛeddi ɣer les 16e de finale. La JSK di tama-s teffeɣ-d ass-akini le tirage au sort i d-yeḍran di yiwen le centre n Ɛin Neɛǧa, anda nettat teffeɣ-d ad turar les 32e de finale, nettat akk d terbaɛt ilemẓiyen n Tyaret, anda Musa Sayeb yurar dinna uqbel ad d-iruḥ ɣer la JSK, d'après ma cfiɣ mliḥ, axaṭer tineggura-yakini tettuɣ kra n les données n zik, ttruḥunt-iyi. Donc, la JSK, nettat turar les 32e de finale akked la JSM Tyaret. Bien sûr, umbeɛd ma yella terbeḥ la JSK, ad turar d yiwet gar snat trebbuyaɛ-akini, Skaf Xmis Melyana akked l'US Biskra. Ad urarent tikini les 32e de finale. Tin d-yeffɣen, d tinna i wara turar terbaɛt n la JSK. D acu kan, ma yella deg uḥric-akini, 32e de finale, d Tyaret ara d-iruḥen ad turar dakini di Tizi Uzzu, d les 16e de finale, la JSK ara yerzun ɣer ḥedd trebbuyaɛ-akini, tin ara irebḥen ad terzu ɣer ɣur-s, tin ara yekkalifyin, maca ad terbeḥ, ad tkalifi, axaṭer tura les éliminatoires mačči d rrbeḥ kan, c'est la qualification. Donc, tella yiwet terbaɛt diɣenni dakini, bien sûr, terbaɛt n la JS Azazga, nettat, donc, la JS Azazga, nettat teffeɣ-d yiwet terbaɛt ad turar les 32e de finale, yiwet imi qqaren ilemẓiyen n Gir, Gir akini yezga-d di Beccar. Timliliyin akini les 32e de finale ad d-ilint ass n 25 akked 26, mazal ur d-nnan ara anta ara yuraren 25 neɣ 26, ad d-yeffeɣ le programme mbeɛd ad t-id-nawi. Ma d timliliyin les 16e de finale ma ɛeddant trebbuyaɛ-akini, neṭmeɛ ad ɛeddint i tlata yid-sen, ama d Iɛeẓẓugen, la JS Azazga, ama donc la JSK, ama d l'Olympique d'Aqbu, neṭmeɛ ad ɛeddint ɣer les 16e, u ad ruḥent bɛid, ad ruḥent ad kemmlent encore plus ar zdat. Ad iniɣ kan, ad nuɣal surtout à la JSK, nudaɣ-d cwiya bac ad nẓer la JSM Tyaret ar wanda tessaweḍ, anda tetturar, d acu i d le niveau-ines. Ufiɣ belli, bien sûr, tetturar di la Ligue 2, Attan seddaw la Ligue 1, akken qqaren. Donc, la Ligue 1, la Ligue 2, le groupe l'Ouest, donc, Centre-Ouest, anda, bien sûr, tturarent, wagi tilɣuɣa, tilɣuɣa n la Ligue 2, anda tessaweḍ la JSM Tiaret attan deg umkan wis sebɛa, s 11 tneqqiḍin, turar setta temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa n la Ligue 2, turar setta temliliyin, terbeḥ tlata temliliyin, texdem sin les matchs nuls u texṣer yiwet temlilit. Donc tessaweḍ tesɛa akkagi, donc 11 tneqqiḍin, c'est quand même, c'est un bon résultat i tessaweḍ deg umecwar akini amezwaru. Donc d terbaɛt akini d wara turar la JSK les 32e de finale, umbeɛd les 16e de finale ad turar d terbaɛt akini umi qqaren Skaf Xmis imahat, neɣ l'US Biskra, Biskra tella attan dakini di tilɣuɣa la Ligue 1. Donc, ma d Skaf Lexmis, Skaf Lexmis nettat attan deg umkan wis 10, s xemsa tneqqiḍin, xemsa tneqqiḍin, turar setta temliliyin, terbeḥ yiwet, texdem sin les matchs nuls, u texṣer tlata temliliyin. Donc, Skaf Lexmis attan toujours i la Ligue 2, ula d nettat di la Ligue 2. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temliliyin n la coupe. Le tirage au sort yeḍra-d ass-akini, akka wen-nniɣ d yiwen n centre militaire, neɣ amek i s-qqaren, di Ɛin Neɛǧa, anda, bien sûr, yella-d le tirage au sort akini, aṭas inebgiwen i d-yerzan, aṭas n wid i d-iḥeḍren. Ffɣent-d kan ttṣawer, bien sûr, iḥḍer-d Ɛacur Cellul ar tama n Belqayed, d nutni i d-iḥeḍren s yisem, ur neẓri ara ma s yisem n la JSK neɣ en tant qu'invité, ur neẓri ara, mais normalement s yisem n la JSK, puisque ḥeḍren-d dinna. Donc, lmuhim, teffeɣ-d aṭas les commentaires yettabaɛen tteswira-yakini n Ɛacur Cellul, ar tama-s Faruq Belqayed. Donc, d ayen, c'est une image i d-yeqqaren belli le courant, il passe bien gar Mass Ɛacur Cellul akked yimḍebbren n la JSK, akken teẓram, l'Assemblée Générale Extraordinaire d-yellan, iḥḍer-d, wufqen akkit bac ad ikcem, c'est un nouvel actionnaire di la JSK. Dɣa Ɛacur Cellul, nesla belli yewwi-d awal di yiwet n ṛṛadyu sur internet, qqaren-as ṛṛadyu Tiziri, tzemrem ad truḥem, yettuṛujistrin le film n temlilit-nni n la radio, ad teslem d acu i d-yennan. Nesla kra akkagi, dayen, izerb-aɣ-id lweqt bac ad nkemmel, ad d-nheggi timlilit akini. Donc, ur nesli ara mliḥ akkit d acu d-yenna. Ad d-nuɣal ɣur-s, ad wen-id-nawi une synthèse, bien sûr, ar zdat n wayen i d-yenna, ladɣa ɣef lḥala-s netta di la JSK, amkan-is di la JSK. Nesla kan belli yenna-d nekkini, je suis pas demandeur d'emploi, ma kecmeɣ, kecmeɣ ttɛawaneɣ la JSK s yidrimen-iw, voilà, gar wawalen i sliɣ akkagi, yenna-ten-id. Donc, tzemrem ad twalim le live-nni ad yuɣal, c'est une vidéo. Donc, tzemrem ad twalim di radio Tiziri i d-yella wayakini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Il y a pas grand-chose, wwḍeɣ-d ɛyiɣ, nniɣ-awen ruḥ ɣer Uqbu, ɛyiɣ cwiya, donc ur nettɛeṭṭil ara. Mazal lhedra tetteddu ɣef lḥala n la JSK, ɣef lɛalaqat gar asleɣmay Ɛemrani akked les joueurs, anda neḍmeɛ ad kksent les tensions s leɛqel, s leɛqel, kul yiwen ad yefhem belli di lfayda-s, di lfayda-s, ma yella la JSK tuɣal-d ɣer wemkan-is, les joueurs ma ffɣen, ma yella tuɣal-d terbaɛt la JSK ɣer wemkan-is, teqqel ad trebbeḥ. Donc lqima-nsen ad tali, xas ruḥen di la JSK, ad d-afen imekwan nniḍen ara ten-yessaɛden, ima ahat anda nniḍen, ma ad ruḥen s l'idée, s ccuhra, en quelque sorte, n la JSK, mačči ad ruḥen avec, ad ruḥen s yir udem, ma yella ttaxren i la JSK neɣ ad ruḥen s yir udem, ad tent-ittabaɛ, ma yeḍra-d kra i la JSK, ad t-lesqen fell-asen. Donc, di lfayda-nsen, ilaq ad xedmen lwaǧeb-nsen bac ad bedden u ad srebḥen tarbaɛt-agi n la JSK. U diɣenni, imḍebbren ilaq ad xedmen ayen mi zemren, bien sûr, à l'impossible nul n'est tenu. Voilà, wi d Rebbi ur yettkellif ara bnadem, ḥaca ayen mi yezmer dans tous les domaines, akkagi. Donc, voilà, d acu ad d-nini. Ad d-awiɣ kan quand même snat les réactions i walaɣ di les commentaires i yi-d-tceggɛem di les vidéos. Walaɣ Yadaden Saɛid yekteb-d, yenna-d s yisem n wid, ad t-id-traduiɣ, s yisem n wid ur ččan ara imensi, imi texṣer la JSK, i wid yettrun diɣenni, i wid yerwin akkit, mbeɛd xṣara i d-yennan la JSK ussan-akini, yenna ṭṭalabeɣ di Mass Ɛemrani bac ad yeqqim, ad yeqqim, ur yettruḥ ara. D acu, ad yeṭṭef tmanya yemyuraren i iwala wulmen la JSK, u ad yernu wiyiḍ ad ten-id-yejbed di la réserve bac ad yurar yid-sen, ad yurar yid-sen, u yid-sen diɣenni di la suite du championnat. Karim Ayt Hami, ma ur ɣliṭeɣ ara, yenna-d ilaq le staff akini ad yeqqim, yenna-d mazal-d 21 les matchs, lmeɛna-s 63 tneqqiḍin i d-mazal, yenna-d ɣef wayakini, il faut mobiliser la troupe, la JSK, ncallah ad d-tuɣal ɣer ubrid. Donc, voilà, d wiki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas yid-wen, ad wen-iniɣ surfut-iyi, wwḍeɣ-d, ruḥeɣ syakini armi d Aqbu, qqleɣ-d, neẓra-d leḥbab, nniɣ-awen ttsellimeɣ ɣef Si Sadeq i d-neẓra. Voilà, ncallah, imi ad d-iruḥ ar zdat, ar dakini, ad yexdem tadwilt yid-i dakini. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit, wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ur umneɣ ara ad nexdem akkagi tura, ma tessawlem-d neɣ ur ẓriɣ ara, quand même, ad neǧǧ yiwen neɣ sin, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d acu ur ttɛeṭṭilet ara, ma ulac, ad nwet ad nɛeddi, asawaḍ ɣur-wen, siwlet-d s ttawil n Viber, u diɣenni avec appel vidéo, ma tebɣam ad d-tinim awal. Ɣer surtout f la Coupe d'Algérie akini, ass n 26, donc ass n, voilà, ass n 25 akked 26 novembre akini ara d-ilint temliliyin les 32e de finale. Umbeɛd tiyiḍ, les 16e de finale, ad d-ilint ass n 9 akked 10 décembre, ma tkalifyi la JSK, akken neḍmeɛ ad tkalifyi, nettat, Aqbu akked la JS Iɛeẓẓugen, ma kalifyent, bien sûr, c'est une bonne chose. Ẓer wi d-yessawalen dihina, il vaut mieux, ilaq ad d-tessiwleḍ s ttawil n Viber. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ s ttawil n Viber, ilaq ad d-tessiwleḍ s ttawil n Viber. Je suis désolé, yessawal-d sihina, ilaq s ttawil n Viber avec appel vidéo, pour faire sérieux. Voilà, pour faire sérieux, kul yiwen il assume d acu i d-yeqqar. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, il n'y a aucun problème, ad ken-id-nesɛeddi avec plaisir. Ma ulac, tikkelt nniḍen, voilà. Akka ihi, ur nettɛeṭṭil ara, ur nettezzi ara dakini s lhedra. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat.